Dengerin mama ya. Kalau batuk gak boleh makan apa aja. Makan mie. Terus apa lagi? Makan bebek. Permen. Terus makan apa lagi? Makan es krim. Makan es krim. Terus Makan telur. makan telur mah boleh. Terus makan apa lagi? Makan Makan ciki juga nggak boleh. Batuknya gatel di sini, kan nggak bisa tidur. Tuh, batuk. Di sini gatelnya. Kamu sih makannya pengennya permen kaki, es krim, nggak boleh itu ya. Ngerti nggak? Janji nggak bakal makan es krim lagi. Makan es krim. Mama, coba ngomong. Mama, ngomong. Mama, Ai janji nggak bakal makan es krim lagi. Oke? Iya. Besok mau ke bidan nggak? Mau. Diapain sama bidan? Mau diapain sama bidan? Disuntik. Mau disuntik? No. Benar? No. Dikasih obat ya? No. Kasih obat apa? Obat batuk. Obat batuk. Tapi diminum nggak? Tapi diminum. Ya bohong. Bohong. Kamu mah nggak pernah diminum. Minum dong kalau dikasih obat sama bidan teh, sama dokter. Ya gitu. Iya Gitu. janji. Batuknya tuh sakit. Dada. Bilang, guys, Ai lagi batuk nih. Bilang, Guys, ayah batuk nih. Doain dong guys itu. Tukain guys. Doain biar Ai cepat sembuh. Amin. Amin. Amin.